Pasian in ah ta hong piak zahzah tungah, tuate tungah ta huan a la zo ding a Pasian in ah note hong um, hong muang ahih manin ah note tungah tua za pen hong pia hi ci hong gen nuam ing. Nang na makaihna zia tungtawn in ah mailamah bangteng ngahkhia ding, bangteng mualsuak ding, bangteng piang ding cih muhkholhna, gelkholhna na nei hiam ci-in ah a nihna in ah hong dong nuam ing. Engineer-te, lettamate in ah bangmah om nai lo, hih biakinnte ahi zong, innte ahi zong, sabuaite ahi zong maw, na tuamtuam bangmah om nai lo, hih teng munah tua zah kisam ding, hih tengah tua dan, tua dan ci-in ah amau gelkholhna hong nei in ah, tua teng ahi zawh ciang hih danin hong piang ding cih pen engineer-te, lettamate in ah na gelkhol thei maw. Tua bek, tua mah bangin ah Jesu in zong leitungah hong paisuk ma pekin ah, amah leitungah hong tuaksuk dingin ah, mihingte a dingin ah hong si ding, ei mimawhte a ding a si dingin ah, ni thum khit ciangin ah gualzo ah hong thokik ding cih pen Jesu in zong na mukhol hi. Tua mah bangin ah ei nu le pa dinmun Pasian in ah makaiza hong koih inn sungah, en i tate i makaihna ah, mailamah, amau mailamah ken hih ci makaih leng bangteng piang ding, amau teng bangteng suak ding, koi lamah pai ding uh cih en muhkholhna i nei hiam cih zong dong suansuan nuam lai ing. In ah muhkholhna i cih ciangin ah, gelkholhna tawh kibang lel maw. In ah amau a ding tupna, mailam a dingin ah amau a ding tupna gelsakna na nei hiam? Ahih kei leh nisimin ah a gil uh kialsak lo, sangmante piaksak, mite tawh kibang a sang kahsak cihte lel tawh nang in ah amau a dingin ah hihsak thei na hiam? Tuate sangin ah amau a dingin ah hih ka sang kahsakna tawh amau bang piang thei ding, bang mailamah bang suak thei ding cih muhkholhna tawh na makaihna pen tua in ah thupi zaw kan lai ding hi ci-in ah hong gen nuam lai ing. Na makaihna sungah, nu le pa dinmun ah na dinna sungah, tate na mapihna sungah itna bulphuh in ah makaih lecin cih hih tengah hong hanthawn nuam ing. Itna cih pen na tangzei mahmah in ah, dengah i gensa mah bangin ah, tua en ah i tate itna bulphuh in ah makaih ding cih ciangin ah gamtatna tawh lakkhia ding a ci bang hi zenzen leng, en i tate ei gamtat banga gamta dinga en makaih mawh leh, gentehna en zuau gen kha, guta, zu dawn, khamtheih, muitheih zang ding ah, hih kei bang, kei zat bangbangin, kei hih bangbangin pai un ci i ci ngam tam? En ci tuan lo mate, a hiang ah amau tua dan a, a tamzaw pen nu le pa i hong kalsuanpih, nu le pa i gamtatna ettehna mi tampi tak kalsuan. In ah tua hi leh en itna tawh makaih, ka tate it mah ing, it lua ing ci kha thei ding hiang. A hiang na kam tawh kei gamtat bangin gamta in ci lo hi teh, a hiang na gamta na hih manin ah na taten tua zui a hong kalsuan hi. Tua pen itna kici thei mah tam ci-in ah hong dong sawn nuam ing. Itna tawh makaih hi lecin tua danin ah nang amaute muhna mai-ah tua dan na kalsuan ngam tam? Amau mailam ding gelkholhna, muhkholhna nei hi lecin tua danin ah na kalsuan ngam tam cih hong dong nuam ing. Nu le pate in ah hong it mahmah ci thei ing. A hiangin ah makaih dan pen kisam mahmah hi hang. Ei le ei in ah makaih siam lo i kisak leh zong, Kha Siangtho aw, ka tate ka makaih dan ding hong hilh in, gamtat zia tawh ken ah makaih ding hi leng zong, gamtat zia tawh ken ah themcik ka cih zong makaih zo keng, nangma huhna lo tawh ken ah makaih zo keng ci-in ah thu bek i ngen ngei a tam? Hih bang ka cih ciangin ah kei zong nungak lai ka hi a, ka mailam ding mu thei nai keng. A hiangin ah khangno dinmun tawh ka et ciangin ah ka tuahkhak thu tampi tawh ka sungah hong kilawh zawh sawn mahmah in ah hong genkhia ka hi ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah i tate it taktak hang, it ding i kicih leh kam tawh zong gen kul lo in ah gamtatna tawh kihih thei a, ahi zongin ah gamtatna tawh hih zo lo hi leh i tate tungah ka tanu, ka tapa aw, ken hong it lua ing cih i ci kha ngei ai tam cih hong dawn sawnsawn nuam lai. Ei nu le pate pen ei tawh kigamlat ciang bekin ah khat veivei ciang hong phawk tak ing ei. ong it tak ing ei kici pak. Ahi zongin ah tua i gam, i kigamlat ciang bek hi lo, i ngei ah a om laitak, i muh theih a om laitak, amau bang ciang tung cih i theih laitakin ah tua kammal i gen khak ding manpha zaw kan lai hi ci-in ah, nu le pate hong hanthawn nuam ing. Leitungah khangno pawlkhatte nu le pa itna ngah lo, nu le pa itna kham kisa lo in ah mi tampi tak a paikhial om hi. Ka thusinna sung tawntung uh a genna bang hileh hih lungsim natna tawh kisai tungtawn ah, tulaitak mi tampi tak, khangno tampi tak, khantheih nguihtheih zang, zatuite zang, ahih kei leh amau i khangno nuntakna manpha kisa lo tampi tak om. Tuate pen a hang a bulpi kan ding hi leng itna ngah kisa lo, itna kham kisa lo, tua tungtawn panin ah amaute a paikhial hi ci-in ah hong gen hi. Man ka sa mahmah hi. Tate tung pan nu ong it tak ngei, nu ong phawk tak ngei cih ding, pa ong it tak ngei, pa phawk tak ngei cih ding kiza nuam ngaungau in ah, ahi hangah en amau tungah khatvei hong ci ngei vet lo cih pen ngaihsut phat ding kisam sa ing. Tua in ah tampi tak khangnote i a lunggulh uh ahi, a lungsim tawng ah a zak nop mahmah uh kammal pen za kha dingin ah, tua in ah amau i lungsim natna, a lungsim liamna uh tampi tak hu zo ding hi ci-in ah zong hangsan takin ah gen ngam ing. Leitungah mihingte pen itna i kisam mahmah, itna ngah kha lo, tang kha lo a kisate pen a tamzaw pen a paikhialte kihi zaw maw. Tua bangin ah itna ngah kha lo, khat tang kisa, itna kham kisa lo, ei tawh kinai pen a om, i pianna nu le pate tung na leng panin ah itna kham kisa lo i om khak zenzen a, lungkia a om i om leh zong hih teng panin ah tha pia nuam lai ing. Bang hiam cih leh Topa lo ngal neih dang nei lo ka hih manin ah ama tung bekah lametna nei ing a cih mah bangin ah, leitungah ei tawh kinai pen, hong it pen ding i lamet i nu le i pa, i sanggam u le naute tung pan ah itna ngah kha lo, itna kham kisa lo i hih khak leh ei tawh hong om khawm den Jesu i muh theih loh hangin ah eite hong cingkhial ngei lo a, na ngei ah hong om den Jesu Pasian in ah nang hong it a, tua mi khempeuh, leitungah na khempeuh sangin ah, leitungah a ithuai pen na tampi tak sangin ah nang nuntakna, nang hong it ngaungau khat om hi ci-in ah na phawk ding hong deihsak ing. Tua tungtawn dingah tha la kim tek ni. Galatia lian 6 neu 7 sungah, Pasian a kikhem zo dingin ah ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ah ama vawh nam khaici ciat mah ngah kik ding hi a cih mah bangin ah, ei nu le pa, Pasian, nu le pate tungah Pasian in ah makaihza a dimin hong piak mah bangin ah, tua i makaihna sungah en eima vawh nam khaici ciat mah i tate i makaih zia tawh at kik ding hi leng i lung a kim zo tam? Tua Lai Siangthote ngaihsun in ah i gamtatna tawh i hih zo kei, i tate makaih zo i kisak lo a leh zong, Topa aw, hih tate ken ah makaih siamna nei keng, ka gamtatna tawh zong lakkhia zo keng, nangman huh in, ci ding hi hang. Tua ciangin ah khangnote in ah zong tua bangin ah itna ngah kha lo i kisa i om leh zong, ei tawh hong om khawm den ei Topa i muan dingin ah hong hanthawn nuam ing. Tua ciangin ah i sungah a om itna pen na khang semsem thei maw? En tua itna pen mite tungah itna lakkhia siamin, i tate tungah ei itnate pen amau muh nadingin ah lak siamin, itna in ah na khempeuh sem zo in ah, kitelsiamnate om in ah, maisak zawhnate om in ah, itna in ah na lianpi semsak zo in ah, tua itna in ah lungnopna, khamuanna hong neisak thei hi. Tua ahih manin ah tua itna khahkhiatna hanga, itna mite tungah ngah lakkhiatna hanga lungnopna a ngah kim zo dingin ah mimal kim Topa'n thupha pia ngiat ta hen.